Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Iyi ndi nkhani imene tikufuna kuti mumve yokhuzana ndi olemekezeka a Jesse Kabwira. Anthu mama wawo kuyambira dzulo ndi lero mayenda video iyi masamba anchezo kunena kuti a Jesse Kabwira agwa koma primaries. Ndipo nkhani imeneyi inali mkamangama mwa anthu. Koma apa tikufuna tikuoneseni mumve kuchokera kwa Jesse Kabwira. Poyankhapo zokhuzana ndi nkhani imeneyi kuti kodi iwo agwadi kuzisankho, kodi chachitika ndi chiyani kuti nkhani imeneyi ichitike, nanga mawu awo ndi otani pa zinthu ngati zimenezi. Tatiye tiyamve a Jesse Kabwira, koma tisanafike kumenekoko tatiye tionere kaye mmene zinalili dzulo ndi lero. Kula anthu olephera timati anthu akamaluza fight amayamba kuluma. Lero kunalibe masankho achipulula. Lero ndunena pano ndikutuluka mu president palace kwa muzu palace kumene tidati nda president. Mawa tinali limodzi kukanengo uko akokakola matipatsaso chithandizo china ku dziko lino. Ndemwe achidule anthu kumudzi kwakombedza Tolongondo kwa Levi uli kose kamunena kuna manda zoni paka patenga musadanda ule kunalibe masankho lero. Amene mumuona kuuzani kuti Jesse wagwa ndi mantha. Nde utenga wanga ndioti sitimadziwa kuti mugwa mwasanga moteri. Iyi ndi njira ine yonena kuti ife sitikuyima nawo. Koma anakunena chilungamo lero kunalibe ma primary palibe wagwa. Ndipo izi zaonetsa amene akukawina ma primary. Tinauzidwa pokonzekera masankho wakuti musagwiritse ntchito internet ngati chidwa, koma kuyambira dzulo taona anthu akugwiritsira kutenga tiwana ndikumati hey Jesse awakanidwa wapangidwa stone pamene anaiti tinangozimwera makachaso awo nkumakuwa paja machitoni kuti agulidwa. Ndena afe mwa atoti sako kavota sama area ama area anavala matisheti anazikalira pasapo. Ndi anthu ngati mukumuopa Jesse imani pa chilungamo gwirani ma area osati kumapita kanama ku ujeni ku internet. Lero zimene zachitika zizaonetsa mantha akhazikika mwa amene ndikupikisana nawo kusalima Central West. Constituency manager ikufuna muntu amene athe kumakhala pafupi ndi achakwera ndikumauza mavuto awo, amene akudziwa kuti pa nthawi yake analolera kutsekeredwa kuti anthu akwawo apeze chakudya, anthu awo apeze zipatala. Ndiye ndifunanso ndikonze pano ndikumamva abale angawo achimwene angawo kumati hey ndapanga chitukuko chakunema akuluakulu chipatala chakunema mpite mkayang'ane ma minutes aku council anapeza chipatala ndine.
angochimalizitsa ndipo tsiku lotsegula ndinanena kuti ndikukuthokozani achimwene anga kuti mwakhala mbali mwachimalizitsa ni ntchito yayikulu. Koma amene anabweretsa chipatala chimeneja aliyense ndikunena ndikumva pano ngati afuna kutsutsa apite ku council akapange cheki. Chimene chija ndinapanga argue ine ndi makhansala anga awiri and tinapanga convince council we got it as a large project. Lero osamauza anthu bodza ngati mufuna wina nenani chilungamo. Kunali nthawi yonseyi anthu apezeka kuti kuyamba kupita kuma area lero anthu akusalima Central West afuna munthu amene amayenda nawo, munthu amene amadziwa mavuto, osati munthu oti akamadutsa ntawuni amakhala kumudzi wakweza mawindo akamafuna kupatsa munthu osakuona kumaliro osakhala nawo. Zimenezo ndiye masewera akufuna striker woti ikafika DPP kumanjenjemera kuti kwabwera munthu. Pano tinali limodzi ku parliament kunenani mudayankhulako tsiku liliro. Pano musapange chibwana ndipo ine ndinakhala chete nthawi yonse. Koma masewera mapanga awa omati hendagwa akuluakulu kumeneko ndiye kundidzutsako. Muone amene ndikakukutumulireni wina ngati afuse nkhani ndi masankho amene akhalepo primary akaitana dzina lake ndikuchaya kugwetsa sindikusiya munthu. Maprimary achitika liti sana tiuze kuti maprimary akhala liti. Koma ine monga mwana wa chipani ndikudikira kuuzidwa kuti akhala liti. Izizi zomapita muuza anthu kuti primary mpa 17 inu ukakhala MP siwe bwana kuchipani. Dikira chipani chimakuuza kuti upanga chani. Ndiponso nkhani yomati muzisunga ma area nthumba ngati kuti ndakunyumba kwanu nchibwana ma area ndi achipani anthu tizimvera chipani. Ndelero ndifuna ndinenechi akangonena ine tuma primary kala atati 12 midnight mumumva wina atakuuzani kuti kwaipa sindikucheza ndi munthu ulendo uno khasi libwerere kwa mwini munda tasiya chibwana. Olemekezekatu a Jesse Kabwira kuyankhula mwa mvemvemve mosapyatira mawu akuti ulendo uno palibe kunyengerera komanso sakusewera khasu libwerere kwa mwini munda. Uko ndikuyankhula kwa Jesse Kabwira. Inu maganizo anu ndiotani pa zimene zachitikazi? Kodi tinene kuti ma primaries akachitika a Jesse Kabwira akadusadi nanga chisogolo cha ndale za kusalima Central zili mota? Tateni timve mu comment section. Koma padakali pano timangofuna kuti muone kuti a Jesse Kabwira akuti nji pa nkhani imeneyi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Subscribe. Musagwiritse ntchito internet ngati chidwa koma kuyambira dzulo taona anthu akugwiritsira kuti ngati wana ndikumati hey Jesse awakanidwa wapangidwa stone pamene anaiti tinangozimwera makachaso awo nkumakuwa paja machito kuti agulidwa ndena afe mwa anthu oti sakukavota sama area ama area anavala ma t-shirt anazikalira pasapo ndi anthu ngati mukumuopa Jesse imani pa chilungamo gwirani ma area osati kumapita kanama ku ujeni ku internet. Lero zimene zachitika zizaonetsa mantha akhazikika mwa amene ndikupikisana nawo kusalima Central West. Constituency manager ikufuna munthu amene athe kumakhala pafupi ndi achakwera ndikumauza mavuto awo amene akudziwa kuti pa nthawi yake analolera kutsekeredwa kuti anthu akwawo apeze chakudya, anthu awo apeze zipatala. Ndiye ndifunanso ndikonze pano ndikumamva abale angawo achimwene angawo akumati hey ndapanga chitukuko chakunema akuluakulu chipatala chakunema mpite mkayang'anema minutes aku council anapeza chipatala ndineyo. Angochimalizitsa ndipo tsiku lotsegula ndinanena kuti ndikukuthokozani achimwene anga kuti mwakhala mbali mwachimalizitsa ni ntchito yayikulu. Koma amene anabweretsa chipatala chimeneja aliyense ndikunena ndikumva pano ngati afuna kutsutsa apite ku council akapange cheki. Chimene chija ndinapanga argue ine ndi makhansala anga awiri and tinapanga convince council we got it as a large project. Lero osamauza anthu bodza ngati mufuna wina nenani chilungamo. Kunali nthawi yonseyi anthu apezeka kuti kuyamba kupita kuma area lero anthu akusalima Central West afuna munthu amene amayenda nawo, munthu amene amadziwa mavuto, osati munthu oti akamadutsa ntawuni amakhala kumudzi wakweza mawindo akamafuna kupatsa munthu osakuona kumaliro osakhala nawo. Zimenezo ndiye masewera akufuna striker woti ikafika DPP kumanjenjemera kuti kwabwera munthu. Pano tinali limodzi ku parliament kunenani mudayankhulako tsiku liliro. Pano musapange chibwana ndipo ine ndinakhala chete nthawi yonse. Koma masewera mapanga awa omati hendagwa akuluakulu kumeneko ndiye kundidzutsako. Muone amene ndikakukutumulireni wina ngati afuse nkhani ndi masankho amene akhalepo primary akaitana dzina lake ndikuchaya kugwetsa sindikusiya munthu. Maprimary achitika liti
sana atiuze kuti mapema primary akhala liti, koma ine monga mwana wa chipani ndikudikira kuuzidwa kuti akhala liti. Izizi zomapita muuza anthu kuti primary mpa 17 inu ukakhala MP siwe bwana kuchipani, dikira chipani chimakuuza kuti upanga chani. Ndiponso nkhani yomati muzisunga ma area nthumba ngati kuti ndakunyumba kwanu nchibwana, ma area ndi achipani, anthu tizimvera chipani. Ndelero ndifuna ndinenechi akangonena ine ma primary kalata ti 12 midnight mumumva wina atakuuzani kuti kwaipa sindikucheza ndi munthu ulendo uno khasi libwerere kwa mwini munda tasiya chibwana.